isyu amin gagayem ken kabsata karita agundaway ket inakman ipadanon kada kayo iti istorya about pelang mat iti makungkunang TV Kus wano dayto gagayem ken kabsat ket mismo apartwat iti probinsya tayo ng Ilocos Norte, babain palaing ken ni Dr. Hani Beras Tamayo, iti Barangay Riweng, iti siyudad ti Lawag, gagayem ken kabsat. Sa may nga vlogger, an Ilocano vlogger ken agipadpadanon kariti na dumadumang nga mapaspasamak iti probinsya tayo ng Ilocos Norte ken of course dagiti na dumadumang mga vlogs tinumuti biyang mga kaibigan ket hanta yung mapakpakadaan or hanta yung ammo no dagiti nakapulpulapol iti naldawaldaw gagayem ken kabsat ket dagitoy ket kay Reyerda iti makungkunang COVID-19 nga iti pa lang iti mapagbutbutngan iti intero alubong gagayem ken kabsat ket iti no daduma mga kaibigan ket mabambanog tinumutibyan makarik na iti detoy ko na tayong panagkapsot ken no daduma met ket marikrik na tayo dagitay kunada nga St. Thomas iti detoy COVID-19 gagayem ken kabsat ngem gapu iti detoy kung kunatay nga TV Kus gagayem ken kabsat ket makunatayong deto iti maysa nga mangmangted iti resistensya mang pagpapigsa iti immune system tinumuti biyang gapuanan na tada iti mapagbutbut nga COVID-19 pandemic iti sangalubungan gagayem ken kabsat ket ti kamrunaan nga panglaban tayo ket iti napigsa nga resistensya immune system gagayem ken kabsat ket makuna tayo nga ti TV Kus mga kaibigan ket iso iti maysa kariti mangmangted iti napigsa nga resistensya gagayem ken kabsat ken ti TV Kus mga kaibigan ket registered iti abiyang ti Food Drug Administration iti pagilian tayo Pilipinas ken assisted by the Department of Science and Technology gagayem ken kabsat isot gapuna nga mairekomendat iti TV Kus dati Duke Hanis TV Kus gagayem ken kabsat nga iso iti inaldaw-aldaw nga usaren tayo tapnon ti kasta mga kaibigan ket daytoy iti agbalin nga personal protective equipment tayo iti daytoy intay panagbiag iti inaldaw-aldaw gapuanan na ta mapaspasaran tay palaeng iti daytoy mapagbutbutngan nga COVID-19 pandemic mga kaibigan. So, may sa vlogger, mga kaibigan, ket may rekomenda kada kayo, iti detoy Duke Hanis TV Kus, tapno ti kasta ket agbalin, nga iso, iti mangited, iti mangproteher kada tayo, iti indaldaw-aldaw, gapuanan na takarita, agundaway, mga kaibigan, ket iti nasalon at apanagbiag, ken dito iti kailangan tayo tapno di ka sa mga kaibigan ket maiya dayo tayo kadagiti anyaman na saksakit nga daytoy ket sumangbay iti bagbagi tayo ken daytoy iti maysa nga panglaban iti COVID-19 pandemic gagayem ken kaabsat. Nakakaranas ba kayo ng hindi maipaliwanag na sakit sa inyong katawan? Nandito na ang TV Kus. Ang TV Kus ay nagbibigay intestinal health like stool consistency, restore normal intestinal microflora, improves lactose absorption, digestion, anti-diarrhea, anti-colon cancer. Ang TV Kus ay may health benefits for anti-fatigue, lowers blood pressure, anti-diabetic effect, cardioprotective, immune system booster, antiviral, antifungal, antibacterial, anti-allergy, anti-periodontic, anti-arteriosclerotic. Ang TV Kus ay functional food, a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Ang TV Kus ay formulated by Dr. Marilo Hani Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, Naturopath, CAA, President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and the Pacific Incorporated, member of the Diabetes Society of the Philippines, assisted project by the Department of Science and Technology and approved by the FDA. Sa mga gustong magpakonsulta o magtanong tungkol sa mga iba pang naibibigay ng TV Kus, puntahan lamang ang kanilang mga opisina.